Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga ngambi kita enda angkat ari ruai nya. Nya utai ke deka aku deh. Laban endang sigi rindu meda orang ke begelumu betugung ba ruai aku dia. Nyadi, enti nyu nadai orang nyuka lembau-lembau kitai becherita neh, nadai orang ninga ne pia ku kita. Nyadi, aku ngarapka kita bepadah ngagai bala kaban meh ngambika sama besaup duduk ba ruai ngambika jampat agi ai kupi ambih mayuh agi ke digaga lagi neh. Pia eh. Em. Nyadi peninga pulai ngagai cherita kitai ke lemai tu. Penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 19. Nyadi nyau enda berasai kitai nyau datai ba tusun ke 19 depupuk tiap hari. Nyadi nadai ngawa abis iya bisi cherita bukai agi ila kena kitai nukar iya. Nyadi peninga cherita kasau ba tusun ke 18. Leka kaku naka bala sida kasau baru mupuk mulai kediri pengudah sida iya ngelaban munsuh ke ba rumah lama menua lama ukai rumah menua lama sida iya suba. Mujur sida iya. Nyadi. Utai ke nyadi ba menua lama sida suba kenu ko ukai enda bisi dua iko ke jadi mali enggau apai indai seduai nya. Nya agi tinggal din suba tang orang nya udah nadai agi udah mati laban orang ke dalah sida tu. Nyadi sekali tu orang nya pen nadai ga tembu ga laban sida iya. Mujur sida iya. Nyadi sida iya lalu mulai kediri. Maya sida ke mulai kediri endang baka ke ngelama tu. Bejalai nadai utai diperumban ke agi laban dikira sida iya nadai munsuh ngagai. Udah alah. Udah mih. Enggau ati lantang pulai anang ngiruh ngelelak diri. Pia deh ko. Kasau bejako enggau sida iya. Tu laban tu kasau nyadi ke tuai sida iya ditu deh. Kenu ko. Nyadi nama deh endang amat baka nya baka utai ku kasau nya sida iya nadai utai da kenangi nadai utai ke ngasuh berumban laban munsuh sigi amat udah mati lama laun kitai pulai nuju rumah kitai empu pia deh ko runding sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida ke berunding ka mulai ukai ka mulai benung mulai kediri bejalai ke belubah-lubah. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida rekan iya ke di menua din. Nyadi sida tu baum tadi begaga ke utai ke dikena iya ke mayuh endang sigi seligi nibung nya meh. Gaga sida iya mayuh-mayuh laban dikira sida kena nikau orang ari jauh. Enti sangkuh sayau laban kitai nemu Iban tu pedih enda laban. Nyadi enti sida udah bisi kena laban seligi nibung tu pama meh. Pama iya udah bisi pedih kira nyamai mimit. Pia deh ko bala sida rekan tu tadi. Ti nitih ke enda ibuh beseligi nibung sida tu udah chukup mayuh. Ni rekan rumah rekan, rumah ikang, rumah unchat begulai enggau rumah engkuning. Tambah mega rumah kuju. Berapa buah rumah sida tu? Ka ngelaban sida kasau siti sebuah rumah aja nya kedin nya. Nama utai ke perunding ke amat. Tang laban sida iya ke chukup bejaga-jaga enggai ke bulih penusah nyadi nya kebuah debai rekan nya tak besedia ke utai ke chukup. Nyadi kenu ko cherita sida ke besedia ke utai begaga ke terabai laban terabai enti enda meruan asuh rekan gaga magang. Enti enda tegap enda kuat enggai ke putus depantap Iban. Pama Iban pia deh ko laban sida ke dulu suba sigi amat bisi uhh terabai sida udah putus enti dua ke kasau nya ngasak amat. Kenu ko. Nyadi nya kebuah sida tu meri timpuh lama nyau meniga bulan tiga tarang tumpuh. Timpuh sida tu. Kenu ko nya bisi nal peluang nya endo begaga ke utai nyukup ke utai ke dikena enggai ke utai bisi enda ingat. Pia deh ko. Nyadi timpuh sida tu tiga tarang lama nya enda chukup utai digaga dalam maya tiga tarang. Kenu ko cherita. Nyadi diatu kitai nyu ngenang sida kasau baru. Nyadi laban sida kasau tu kira bisi udah setarang pia meh. Sida tu ke udah bejalai kenu ko tak lubah-lubah laban nadai utai da perumban. Nyadi nama malam nya kasau lalu bemimpi betemu enggau enturun. Kasau tu tadi nya, nya meh keterubah betemu enggau enturun da pelaba ka aku. Empai ku kala ninga mimpi betemu tu. Nyadi enturun nya. Ngayas diri nama tu tak ayas beda tak nyadi mensia. Enturun nya ke nyadi mensia kering lebih kurang baka kasau nya. Pendiau enturun nya. Nyadi iya diatu nya udah nyadi mensia baka kasau nya. Gamal ga sigat iya ga kering besai tinggi. Enturun nya enturun meh tadi ko kitai laban iya ke udah nyadi mensia lalu bejaku enggau kasau. Apo kasau. Anang bangat tak ngelubah kediri baka nya deh kasau. Laban bala orang ke bemunsuh enggau kita suba nyu deh mupuk begumpul ke bala mayuh diatu. Nyadi enti dek lubah-lubah baka nya kita dudi datai di rumah kita din ila. Ambih bala kita ke tinggal din laban sida nya. Laban mayuh amat sida nya begumpul. Pia deh ko nyadi ingat kasau kita tak naka iya berumban bejalai laban enggai ku orang nya dulu ari kita. Enti nya dulu nadai kita ngibun menua nya agi. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau kasau. Tang taja pia kasau. Enti kita ke belaban enggau sida nyila, aku bisi mai bala aku nulung kita. Pia deh ko orang nya tadi. Kenu ko cherita, enturun nya dipeda mula tadi tang nya nyudah iya nyadi kitai mensia lebuh maya ke berandau enggau iya. Udah iya nya ke badu bejako enggau kasau kenu ko iya pan nyadi enturun baru. Baka enturun nya baru. Nyadi nama deh kasau lalu dani dia mekasau tadi tak tusah ati. Laban pejalai sida iya kin enti baka ke ngelama tu ambih nadai ka tiga tarang deh. Tang sida udah setarang bejalai. Kenu ko cherita. Nyadi peluang sida iya dua tarang agi bejalai. Betul amat enggau timpuh sida rekan nya. Sapa sida dulu datai ba pangan diri ila. Laban ngesida rekan enda jauh pejalai sida rekan tu. Ari rumah rekan nya ngagai rumah sida kasau pia. Laban sida kasau tu suba ke datai ngagai menua sida iya. Nyadi sida kasau tinggal dua tarang da enti pejalai bekang sida nya datai ba menua sida iya. Nyadi timpuh sida rekan tu tiga tarang. Nyadi iya dikira kitai laban sida tu semak deh. Kurang lebih penatai sida dia ila endo sida belaban. Nyadi kenu ko cherita udah kasau nya ke bisi mimpi baka nya tadi. Iya lalu dani ka iya madah ngerak bala enggai ngachau bala benung tinduk nganti hari ketawa sekali. Depadah aku malam tu nadai meh nya kitai kami tu ulih angkat malam tu. Pia deka runding iya. Nyadi nganti ke dani sekali enggai ngachau enggai ke lelak buntau bejalai nalih kitai nyau buntau bulih penusah ga ba kitai ke bejalai ngerumban. Pia ko kasau. Nyadi kenu ko cherita maya nya kasau lalu ngali diri empu baru. Gali kasau tadi Iya mari tawas pagi nya baru kasau dani. Nyadi pia mega penani kasau tu tadi. Mayuh enda utai ba runding pala kasau tu. Iya enda baka ngelama tu. Dani pagi nama utai ku lalu nama utai ke bisi dia lalu tabak ngagai api semua sida iya perlu mai madah ke orang makai. Udah nya iya lalu ngemai orang angkat. Enda mih madah ke orang utai ke nyadi dalam mimpi iya. Laban lain runding kasau tu. Enti aku madah legi enggai ke sida nya tusah ati nyau berumban pejalai bulih penusah nya ga. Pia deh ko. Ari nya iya enda madah. Tang meh iya. Nyu lain gaya dipeda, nyu baka ke berumban deh. Nyadi udah tembu sida makai kenu ku cherita Kasau ngemai sida mupuk bejampat. Nyadi Kasau bejalai dulu ngelama tu Kasau enda kala ngelaju nya bejalai. Tang sekali tu nyu ka belanda udok sida nitih Kasau nya kira bejalai lubah iya nya. Sida nitih Kasau nyu ka belanda udok. Alit enda ati sida nama kasau tu ka ninggal kitai beketu. Tang enda kala beketu pia deh ko. Nyadi kenu ko sida nya tadi enda ga nanya nyau bisi meniga hari sida udah dibai kasau bejalai pia nya nyau berasai lelak sida. Laban nyau asai ke belanda belama nitih kasau. Apo kasau. Nama rengka deh tak beketu ngemai kitai pulai. Nama utai ke bangat dipelumban. Nyu baka ke belanda belama nitih ke dek. Pia ku sida nya. Nyadi kenu ko cherita ka enggai mekasau madah. Enggai enda sebut meh. Eh ukai ka medih ka nusah kita aku tunggal akih aya. Pia deh ko kasau. Kita ga meda ngelama tu, kitai ke bejalai ari nyin suba. Nadai meku tu beketu. Nyadi tu bisi utai derumban. Ka ku enda nyebut ketu enggai ke kita ngumbai ku ka ninggal ke kita. Nyadi utai ka derumban aku tu mimpi aku bisi enda manah. Orang udah bisi munsuh ka iya ke ngachau kitai suba udah begumpul ke bala mayuh. Nyadi sida nya. Udah berunding ka ngalah ke rumah kitai. Enti kitai enda berumban sida sida dulu datai ba rumah kitai bisi penusah nyadi ba rumah kitai ila. Nya ti perumban aku tu. Pia deh ko kasau. Apu pia. Meda ti tenda madah tetap bejalai laju. Aku ka enggai madah kita meda kita nanya. Pia ko kasau. Enggai ka aku enda madah. Enggai ka kita kumbai kita ka ninggal kita. Nya meh kebuah aku tu beketu. Pia deh ko kasau. Meda baka nya kenu ko cherita. Nadai sida iya ngira pengelelak agi laban nyu ngira bala bini anak ke tinggal di rumah. Nyu beruman bejalai. Agi sida nemu kasau nadai kala bula ke jaku utai ke dipadah ke iya pama utai disebut iya nya endang sigi amat. Nyadi sida lalu beruman. Kenu ku cherita nyu ka malam hari baru sida ngetu. Kasau mai ngetu sida iya agi ngemai bejalai laban ngenyadi ke hari. Nyadi pagi tumu ke sida iya angkat mulai kediri. Kenu ko cherita nya nya kira menyau bisi menuju hari da datai sida di rumah kenu ko pejalai sida tu. Nyadi leka kitai sida tu tadi kira bisi menuju hari da datai di rumah. Diatu kitai nyu ngenang. Bala sida rekan iya ke udah begumpul mayuh tadi kenu ko sida iya kira timpuh udah nyau ka datai dia meh sida lalu bebai ke bala mupuk. Laban kitai ka mupuk tumu, kitai angka enda ulih lalu nyerang rumah taja pun kitai mayuh. Laban enti diserang kitai siang hari, orang da rumah nya kitai nemu sigi semampai besedia laban sida iya aja besemak enggau menua kitai. Nyadi utai ke dikena endang sigi bisi magang, ari nya kitai nganti orang ke nyau ninduk kediri. Baru kitai ngenatai kediri ba rumah sida, niki rumah sida iya. Pia deh ko rekan madah ngagai bala iya. Nyadi taja baka nya sida dibai rekan nurun tumu. Uhh nyadi sida tu nurun kenu ko pejalai ari sida nya tadi nadai bangat jauh ngagai endur sida rekan kenu berapa hari aja pejalai kiya. Enda jauh rumah sida. Rekan enggau rumah sida kasau tu suba deh. Kitai bela nemu. Bela berebut ke endur nya. Nya. Nyadi sida iya lalu mupuk bejalai. Diatu kitai nyu ngenang bala sida kasau ke mulai kediri. Kira bisi ngenam hari da datai sida iya ba rumah sida iya kenu ko. Dia meh kasau tu tadi lalu mimpi baru. Ih kasau. Enda alah anti dek bala de nya. Anti dek nganti sida nya lingkup rumah kita ila laban musuh. Nyadi tinggal ke dek ari sida datai enggau dek datai ari sida enda enda ulih nulung dek. Tu bala kami bisi enggau dek nulung dek. Nyadi dek enda tau enda kasau ngeruman. Tinggal ke dulu sida awak sida nitih dudi. Pia deh ko enturun nya tadi bejako enggau kasau kenu ko laban iya madah bala rekan nyu udah mansang kiya. Nyadi nama deh dani pagi nya kenu ko cherita kasau enda enggau sida iya ngirup tauka pakai utai pagi nya. Kasau semina ulih bejako nyadi aku dulu ngerumban kita ni ke penatai kita ila pia deh ko kasau. Kasau enda madah ke mimpi nama-nama semina iya madah ke nya. Nyadi kita nitih dudi ni pengulih kita pengelaju kita nitih aku. Aku enggai nyadi dibai seretai. Laban aku tu bisi utai rumban. Pia ku Kasau. Nemu sida iya. Nemu reti utai ku Kasau. Laban Kasau nadai kala ka ngeleka sida ngapa enti nadai utai rumban. Nyadi sida iya kenu ku cherita amat ngerumban ga sida iya makai pagi nya. Udah sida tembu sida lalu bejalai ngasak amat. Nyadi pengelaju pejalai sida tu kenu ku cherita selalu iya sida bejalai beketu deh ulih titih Kasau. Tang tu bekau Kasau pun nadai dipeda agi. Kasau nyudah ngesuah ke pejalai iya. Nyadi bendar meh sida tu ka nitih kasau tang enda ulih titih kenu ko. Nyu jauh sejauh meh kasau tu. Sida iya majak ke pejalai sida iya. Kasau majak ke pejalai kasau nuju ngerumban rumah sida iya. Nyadi. Leka kitai dulu kasau ke ngerumban rumah sida tu. Kasau nadai entu jauh ka datai. Diatu kitai nyengunang bala rekan. Nyadi kenu ko cherita bala rekan iya ke mupuk ari rumah sida tadi nyau udah datai ba endur sida iya ke munuh orang ke bira suba. Semak nya udah. Sida nganti dia nadai bangat takut sida tu laban bala ke mayuh. Enda jauh ari pendai nya. Kenu ko endur sida ke munuh tang sida empai ka nyerang ke rumah agi nganti dia. Tang enti bisi orang mandi kai peda sida iya. Sigi udah laban sida nya. Nyadi bala sida ke tinggal di rumah nya suba kenu ko cherita. Enda entu kadang-kadang nadai mandi dalam sehari nya. Tat ke. Ti sehari tu udah mandi pegila engka tau enda sida iya. Baka nya ko. Enggai ngayan kediri lebuh maya bala sida ke nyu nurun ngayau deh. Enggai sida entu ngayan kediri. Semadi menda lah tat ke amat nyu gatal amat amat tubuh. Nya baru mandi. Kenu ko orang kelia lubah enda gatal. Enda sida gatal baka nya. Nyadi sida iya majak betapuk di rumah. Kenu ko. Nyadi sida tu tadi nganti hari ke chukup endur sida ka niki ke rumah kiya laban ke udah semak amat. Nyadi maya sida ke datai ba endur nya kenu ko kira iya enti jam kitai diatu laban kelia nadai jam deh. Kira iya. Nyau pukul 5 baka nya. Pukul 5 pukul 6 nya benung pemanah iya nya endur dek ngayam rumah orang deh berati ke utai dia. Kenu ko sida datai dia. Nyadi sida chukup mayuh berati ke pendai utai diintu re ba pendai amat pama utai ke dia ba pendai nya kenu ko. Tang gaya pendai nya baka ke lama nadai endur mandi pendiau dep peda deh laban rumput nyau bisi bauh laban sida tu. Nyau jarang mandi deh sekumang bala sida kasau ke nurun ngayau. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke nganti jam ke chukup endur sida ka nyerang rumah nya udah semak amat nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang kasau. Kasau ke bejalai tadi kenu ko cherita laban iya ke nyau udah semak amat enggau rumah. Nyau kira. Dinga kangau mah enti iya sigi nyerauh manjung ari nya kenu ko agai rumah tai iya enda manjung iya nyubuk takut ke rumah sida udah bisi dalah ke musuh. Iya penyubuk sekali maya kasau ke nyubuk kasau pedatai nyu nyu lemai mah hari nya nyu ka malam enda nyu kira baka ka tabus pepat dia meh kasau kenu ko cherita. Tat peda ke orang nyu betepintau ari ili pendai pemandi sida iya. Nyadi pemandai pemandi ba endur siko ke bira ke bunuh sida suba dia ari ili pendai nya. Nyadi kasau temeda orang apu pia deh ko kasau. Musuh metu tadi deh. Pia deh ko kasau. Nyadi sida enta deh laban ke nganti maya ke chukup ke temu telung lunga berandau enda meda kasau. Kenu ko cherita kasau dulu meda sida iya. Nyadi kasau laban ngira diri ke siko aja. Iya meda orang nya tak mayuh. Dia mekasau tadi tang sedia kelaja iya. Alu kesuh kasau kesuh kesuh siko kesuh siko. Kenu ko cherita ngena sumpit kasau enda ngira kumbai orang takut laban iya kediri aja deh. Nyadi nama deh orang nya tadi munsuh udah nemu penatai kitai pia deh ko bala sida rekan. Bala sida rekan lalu belanda ngagai kasau kia. Kenu ko sida iya belanda kasau lalu mayung. Mayuh kasau tadi ngangau ke bala menya sapa anak nemu bala kangau ke minta tulung menya munsuh ngalah ke rumah tu. Ni kita antu jelu ke sigi nulung manung ku datai kitu nyaup aku pia deh ko mati kami tu diserang munsuh. Pia deh ko kasau mayuh ne. Nyadi orang ke derumah tadi ninga panyung tak munyi nyaup panyung kasau kenu ko. Nyadi sida iya. Enda ga entu arap ke nya kasau tang munyi nya munyi kasau nyadi kenu ko sida ke derumah nyau besedia ke seligi nibung nambau entai ke bisi sida lalu mupuk bepansuh kai angat kenu ko nya besedia sida ke derumah din tang nadai siko ka nurung tanah. Nyadi kenu ko maya nya kasau tu tadi udah iya ke mayung nya meh meda. Ari babas, kenu ko. Ukai te semina babas aja ke seberai rumah nya enggau kin kitu. Utai nya beteguyap aja. Nya nama deh puchuk kayu baka nya. Utai ke beteguyap aja. Kenu ko cherita. Nyadi utai ke beteguyap nya tadi tak mansang nuju ngagai sida kasau kia. Nyadi orang nyin ke benung belanda kia tadi kenu ko ka ngelaban kasau. Utai nya tadi iya ke ari puchuk kayu nya temepak labuh. Serentang enggau sida iya. Sekali meda tak mensia. Nya nyu pantap enggau sida. Tang orang ke dipantap sida nya kenu ko bangat liat. Kebal enda enggai telih. Nyadi kasau perlu mansang ga ngelaban. Nyadi orang nya tadi bela datai mega. Kasau terubah meda nya enda menemu nya ke mensia. Tak chelum pendiau. Sekali nyu semak enggau kasau baru meda nya mensia. Lalu nulung kasau ngelaban sida kin. Mayuh nyu bulu aja. Nya. Nyadi mayuh nya. Bala sida rekan mayuh nya meh orang ke nulung kasau tadi. Nyadi kenu ko cherita tak enda tetiki ke rumah kin meh sida ke janji ka nyerang rumah tadi kenu ko. De belaban enggau sida kasau ba pendai dia. Nyadi nyu lama kelama sida uhh belaban amat pama amat ga bala orang ke nulung kasau nya depantap sida enda ulih tumbuk enggau sangkuh penda mulih tak enggai telih kebal amat baka nya magang-magang kenu ko nyadi sida nyu pedih amat ngelaban tang sida iya enti kena depantap orang nya tadi deh sida iya lalu meleka-meleka pego sida iya tegal magang ga orang nya iya ke datai mantu kasau nya ari nya sida iya sepi utai tebangat tak. Pama meh Iban tu pia deh ko malam hari nya tadi. Tang meh orang ke nulung kasau te tak nadai ngira hari malam ga. Malam baka siang, siang baka malam. Sida nya ke patap ngelaban nyamai ne sida nemu ngiga ne. Ni bagi munsuh uhh di meda pemayuh sida nya. Iya ka kasau nya aja ke orang ke ari sepiak tu. Orang ke ari rumah tadi ninga utai bekesatap sebelah Penai nya, tang sida nadai siku berani nurun. Enti orang nya bisi niki ke rumah sigi tanjah sida iya angat tauka tikau sida enggau segi nibung. Tang orang nya nadai siku ulih niki ke rumah. Kenu ko. Nyadi nama deh sida ke belaban dia deh nyau mayuh sida ke belaban enggau bala ka bala munsuh nya deh ngelaban. Nyu lama kelama kenu ko cherita. Munsuh iya ke delaban tadi nyu mimit semimit, nyu enda berani. Mayuh meh ke madah kediri enda alah Iban tu enti beketu. Pia deh ko. Bula amat unggal rekan ngumbai tak nadai mayuh orang ditu. Nama tu nyu mayuh tu nyu mayuh ari kitai tubuh tu. Pia deh ko bala sida Ikang bala sida unchat tadi kenu ko. Enti beketu mati kitai nyamai agi ngerari kediri. Enda leh tu. Pia deh ko orang nya. Nyadi nama deh iya ke agi idup sempat rari-rari, iya ke enda sempat rari mati dia meh. Nya. Nyadi kenu ko rekan dah nadai temu agi udah mati laban orang dulu rekan laban iya ke dulu kena sumpit kasau tadi. Kenu ko bisi meniga iko udah dikesuh kasau enggau sumpit endur sida nya ke belanda kia. Nyadi nama deh. Udah nya munsuh nyau nadai agi badu agi betekebul nadai agi bepantap. Kenu ko cherita sida iya ke belaban enggau orang dia. Nyadi kenu ko maya nya udah munsuh nyu nadai agi. Kasau nadai meda orang ke nulung iya nya. Eh, tadi mayuh amat enggau iya dia ngelaban bala sida rekan. Tang sekali tu nadai da peda iya agi. Kini kena orang nya. Iya ka meri terima kasih pan enggai nyadi. Orang udah nulung ku nya. Enda utai nadai da peda. Nyadi tak iya aja nguan bangkai munsuh ke penuh sebelah kerangan dia. Sebelah tebing ai endur sida pantap. Kenu ko nya. Ukai sebelah tebing ai nya aja meh. Ni ke telepuk dedai bisi sebelah tebing ai bisi. Iya ke tisi pantai bisi ba kerangan betegaring. Nya empa pemayuh sida nya tadi. Tang meh kasau ka kediri aja dia. Nyadi kenu ku cherita kasau nganti dia nganti hari ke nyau terang amat. Iya mari nyau terang amat kenu ku cherita Kasau pelalu ngangau ke sida serumah. Kasau tu enda niki ke rumah tadi. Angka munsuh agi bisi besekindau sebelah nya. Tang nadai agi. Ngangau ke sida serumah ngasuh nurun kai. Nyadi kenu ko sida serumah nya ka tetakut ka nurun ka enda ka nurun ka enda sida nya tadi. Laban udah ninga utai keredai balat enda munyi. Nyadi iya ke ngangau nya tadi amat menya munyi nyawa kasau enggai ke nya ukai ke lagi nya sida iya lalu munyi enda enda nurun ka nurun ka enda ke kayang meh baka nya neh. Nyadi nama deh sida nyen kayang kayang diatu kitai nyu ngenang bala kasau ke nitih dudi tadi laban sida nya penyau berumban meh nyau belanda tang enda alah titih sida kasau. Sida datai dia kenu ko. Sida iya meda kasau tak dugau-dugau atas batu. Kasau ke dulu dipeda sida dugau-dugau atas batu. Apuh. Agi dia deh pia unggal. Nama bedau niki ke rumah. Pia deh ku sida iya. Eh. Bedau niki ke rumah. Bedau ka. Agi lelak endar tu. Pia deh ku kasau. Neh nama ti ngasuh deh lelak deh. Pia ku sida, sida nya agi jauh endar iya ke ngerara kasau nya. Ii peda meh. Pia deh ku kasau. Ni ah nama utai? Pia deh ko. Nyadi merening sida iya datai ba kasau nya baru sida iya meda utai ke laban kasau dia. Apu. Pia deh ku sida tu. Amat raya pemayuh munsuh nya. Nasib deh tu tak. Ulih belanda datai ditu nyau sertai enggau munsuh. Anti dek laun sertai kami ambih meh ke rumah kitai nya. Nadai bisi niki ke rumah? Pia ku sida nanya. Nadai. Ditu magang sida iya. Pia ku kasau nya peda kita. Abas da kilik pia. Ka meda pemayuh. Pia deh ko kasau. Nyadi deh perening sida pia aja enda daban. Peda amat nyau betusur bangkai. No. Empa pemayuh orang dia. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke muji kasau. Amat tegal. Nyau baka orang pangau laban deh. Munsuh ngemayuh nya kediri aja. Pia deh ko sida iya. Nyadi kasau tu nampai madah sida iya nya ukai kediri kasau enda alah kasau nya enti kediri. Kasau empai becherita enggau sida iya utai ke nyadi amat amat. Nyadi kenu ku cherita dia meh kasau lalu ngasuh dua tiga iko ke rumah kin madah ngagai bala sida iya. Laban bala sida tadi ke dikangau kasau enggai nurun takut deh. Nyadi udah nya baru sida da ngangau dua tiga iko kin. Orang bukai agi duduk dia meda utai nya tadi. Nyadi iya ke regas ke nya ke niki ke rumah ngangau ke sida serumah. Apo! Nama gaga kita te enda nulung kasau ke baruh kin? Peda kita utai kelaban kasau din. Pia deko sida ke niki ke rumah. Nama utai kelaban kasau? Dini kasau? Ndai kasau tebing ai din belaban enggau munsuh kita te enda nulung iya, tak kediri aja. Pia deko sida iya. Eh, nadai kami tu nemu kasau ke bisi dia. Ninga meh kami tu orang ke ngangau ne. Angka nya munsuh te ningau te nya ke stap aja bai nadai ka nurun. Pia deko sida kini endo sida ke nembiak enggau orang ke tuai. Lak sida bekestap meh dia ni ku sida iya. Asal kitai enda kena laban orang. Tang enti niki ke rumah bisi sida udah sedia magang kami ditu. Pia deh tang munsuh nadai niki. Neh. Kati enti tak kasau alah tak mati laban orang kita tak nadai nulung nadai nyaup sekali pia deh ko. Entah enda nemu kasau ke bisi dia. Pia deh ku sida iya. Nyadi nya baru sida nurun kai. Sekali sida iya meda. Bangkai munsuh amat tak nyup tusun aja ba pendai sida dia nya nadai alai intu nya empa pemayuh nya kenu ko. Nyadi laban ke enda alai intu nyu. Enda chukup sehari nya endur sida iya narit bangkai nya kilik kin. Tarit ngagai tanah pendam deh. Tarit kin. Nadai ditumbak ke nya. Nadai alah tumbak ti ngemayuh nya. Tarit kin aja. Uhh ngai ke but but dia deh. Nyadi iya ba tanah pendam dini ku iya but din. Pia ku runding sida. Nyadi pala sida depumpung-pumpung sida magang kenu ko. Nya nama deh sida tu gaga amat. Meda kasau nya ke kering. Udah pala nya digumpul. Nyu berangkut sida iya ngemai pala nya pulai ke rumah empa pemayuh nya tadi. Kenu ko. Nyadi sida iya udah berangkut ke pala, udah pala datai di rumah, sida iya kasau tu lalu belabuh ka becherita ke sida iya utai ke nyadi. Nyadi jam kitai pe belabuh madah ke aku udah nya, pia deh ko iya. Nyadi udah chukup 30 minit. Au peninga cherita kasau ba tusun ke 19 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 20 aaa ni maya kitai ke lantang baru aku becherita kitai hari enam tu angka aku nadai becherita laban hari enam enggau hari minggu aaa engka kami bisi pengawa bukai. Nyadi sebedau hari enam enggau hari minggu aaa pegila enggau lusa aaa naka ulih meh aku becherita kita au. Aku udah madah tumu maya aku kena datai. Tang enti bisi peluang datai ga aku ngemai siti tauka dua cherita dalam sehari siti ditu siti din kini tauka dua ditu dua din ngambika bisi dinga kita. Nyadi enggau nya aku meri terima kasih ngagai semua bala peminat setia bala orang ke endang sigi meruan duduk tenda leju enda badu ke endang sigi rindu ke pengingat tuai lebih agi ba channel ku tu. Arap kita gerai mujur dalam semua pengawa betuah belimpah baka ai ke anyut nuju kita enda nemu putus. Tuah kita laban pemanah kita ke udah subscribe ngagai channel tu. Nyadi Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.